Ayfee qolaadi ta hayttaa pumin siyeede naa"u hayttay tullo. Ayfii ashshagetti naa"aykka ixxiidi golle gela ta uttiyo wode taana intto biicoyinne gollen kunddissanawu diina ne sheeshshi ta naanaanni waradaade ta woosa keettaani simin waradaaddi ekeluwaa bayga baade kunddaa gaaddu giine ta kundda de'ay gaade hirggaaddi uttanne udeede taana kunddissanawu diina metuwaa be'aade yaata oykkayna taana dendda eqqinaa ta bolla ne hegaa ubbaa udaade ne ayfii hanni biteeta xeello gin ta ayfiikka xeelleeda ta hayttaa tullowekka siyina tawu woosay gakkina nena Xoossay eqqina hachchi qassi ta naata Addisaaban de'enna naa"u bagganna shukettaade hayqqaaddu giina heezzu giyaa kumettaa biidi asay naagiina taka gollen dunkkaanee karen essowaada esseewaa daanaade galatawu yaana geede izay waani ha ashe ta ashe eqqee Xoossawu ta neekko galatawu baana giina ta naatta hayqqanawu doo simmi yeekon attaaddi gidikkita Yesuusa giina erbbe ta siketteedda ta naattonne taana ahi gatsiidi ta hayttaynne siyidi ta ayfiinne xeellinaade ha"i gaa izakka paxan aha yeennaada asay ya taana gakkinaade taani qay wodhdhi taanakka oykkiidi morkki wodhanawu shiishshine ta doonaa oykkiidi ta kushee ta gedee qarayina hegaappekka biletta denddaade yaade ha"ikka qay ne qaalaanna pawwasetta simmaade takka galata inttettukka galatite. Ha"i qay siketta utteeda naata paxina qay gakkaade izi uki.